kmal lmuut el ulengchokl el mei er a bek el chad. Ulengchokl el mo er a belkul me a bek el ngaimis el ngar tiang me a Olbiil me a bek el chad el ngar tiang el kebesengei. Bai mo ta el program er kid. Bai mo tirka el program er kid el kebesengei me lak bai mo olengit er a Pastor Titus Rafael me te mo meluluuch el nguu a program er kid. A kot e, me a koluluuch e ng soak el di ngar er ngii a chimo el bab, e soak el share er ngii er a kebesengei. Tia betik er ngii el ngar er a Osisechakl, chapter 16, er a verse 3. Ng uase mo terkeklii a urerem er a Rubak, aike el mo omdasu a mo mekedmokl. A bo doluluuch. Rubak el Dios, a mereng a sulem, le kau el rukemam el bek el chad er a tutau el me lmuut er chelechang. Sei a uchul me ng mesisiich a bedengam, e sebecham el me kldibel er a kebesengei. Mereng a sulem er tia el techall el Rubak. El sebecham el kemam el ngelekel Ngatpang el mei, a rubak me a remechas, beliket me a rokui el mutungii er tia el beluu. El me dmak e Rubak e mo remenges a tekingel a kebenor er kemam. Aike el ngii a soal mo tmuu er a kebesengei Rubak el kiram a rengelekel Ngatpang, me a rubekul Ngatpang, me a leaders er Ngatpang. Ak mereng a sulem er tia el taem, er tia el techall el Rubak. E mo odersii tia el taem el eko er kau, e olengit er kau mo ngitikaik er kemam el rokui er a uchelel tia el meeting el mo lmuut er a ulebongel er ngii Rubak. Aike el uldesuam, e olengit er kau me kau mo omkais a uldesuam me a rengmam, me ng mo sebecham el mtab aike el tekingel a kebenor el kiram er a kebesengei. Ke odersii tia el taem e mereng a sulem el ngar er a ngklel a Jesus Kristus. Amen. Kmal mesaul a Pastor Titus. Kmal mesaul a program er kid, me lak mo olengit er tirke el ngalek er a Belau Modekngei School, te mo oiteklii a Belau National Anthem. Ak olengit tirke el mesisiich el orim bo el dor, bo National Anthem. mereng a sorir el ta el ngalek er a VFS school er a Melekeok National Anthem. Er a ta me ak mo tir a thank a speaker er a Edwin Arurang, me te mo meskid a welcoming remarks. Alii, me a ungil kebesengei. Me a ungil kebesengei, a kot e kmal mereng a sulel a Dios er chelecha el sils, me a ungil a eanged, ungil a diak a uchul. Ak mo tia el techall e kmal mo welcome er a rebek el chad, me a mesaul tirka el rubak, el belkul, me tirka el ngaibii. Ebil me a Ribil, me tirka el bek el legislators, me a delegate. Delegate me a rebek el, tirka el bek el vice speaker, me a floor leader, me tirka el legislator er tia el beluu. Kmal welcome er kemiu el mer tia el mesa er aika el kesus. Kmal tokubets el welcome er tirka el ngalek er a skuul er a Ikobang. Kmal blechoel el ngar tia kid el program e sel lemei e te mengitakl e ua el kora mo meseked er tia el summer house er kid. Kede kmal ua di mekesai er tia el beluu. Kmal welcome er kemiu, kmal mereng a sulir el bek el rak el bo lemerek tia. Ak kmal kora olengit er kid el bek el chad el uasei tia kid el sils a, di ta el sils a ta el rak el bek el kldibel. E kuk rongesii a governor er kid el mo oltaik el ureor el bla lekedmokl aika el mo merek el ta el rak, me aike el kuk lolemolem el mo kldmokl. Kmal di mereng a sulir, e kmal welcome er kemiu er chelecha el kesus. E di olengit me ng ngar er a nglunguuch el kirel a beluad, e mo ua kltarreng, e diak el sebeched el chad el sensual, kirel mo ta rengud, e ua kltarreng e ng sebeched el mo kldmokl a beluad. Kmal mereng a sulir el rokui, dirrek el kmal tokubets el mereng a sulel a pastor el mo sebechel el mei, e obengked er chelecha el kesus, me kmal mereng a sulir. Thank you. Kmal uaisei, ng mla mo, kemiu a temel, ng mla mo 6:30, a 6:30. Bek el chad a ua ibang el keliu. E kid a bai ungil taem bai domuchel e bo dongtir a governor el mei, bo dui ikel ta el kebesengei. Ungil er a ta el governor er kid er a Jersey ia, me te meskid a state er a E a kot e me a ungil kebesengei er a bek el chad. Ungil kebesengei er a bai pastor, Sulang e me a ungil kebesengei, Speaker, ungil kebesengei el mo er a Railis, ungil kebesengei el mo er a chelsang me a lechub e ng ngodech, e bo mkar a chesub. Dirrek el mesa osekerets el tekoi er a beluu, e bo mkar. Ng diak lungil a leme er kid, e bo mkar a chesub. Ak dirrek el mo odersii a kesus el mo er kemiu, e dirrek el mo er kemiu, mo sebechel el ua ika kid el kid, e bo mkar a chad, e bo sebechel el kid a mo kot el mei, e bo mkar a kesus. Dirrek el kmal ungil kebesengei el mo er ngii a Ribil. A kumes e ng dirrek el osisiu el tekoi, kuk a chesub a kingellii, me a medemiu a kora, kora kingall a dikea sebeched el umer. Me a kuk er kemiu me a sel beluu, okedong, e bo, ia. A ruk er kemiu a lak bo sebeched el mei, me a lechub e douta el mei, me kora mo ungil a sel, mo okedong el ultuil er a Olbiil el okedong el mei. Sola Speaker, e te bang a kid a rechad e ngak a konfirmasi el mo mei, me ak mei a mad er kemiu el ua bo lebengel el mo tia el uasei annual Ngatpang State Address. E ng dirk ngiluu a obis er a, se er a January, me a kulemdasu el uasei a ureor el kuruul a di mo mekesai, me ng sebechek el di ousbech er a kedeb el taem e mo smau. Ng di ungil me kede ngar tiang, ng di kot e a otik e Speaker a uasei, Ua kora kemiu a sengud me a udoud er kid el answer er kid el mlo ousbech el uasei bo el November 21. E a uriul el taem e a kabelment a mo mechebechel a aika kid el holidays, me ng ua bla kora di start er a 20, e di mechesang a rebek el chad a kuk dum a kumerang el uasei ng diak a rechad el mla me sebechir el me dum er chelechang. Sulang e me ng kongit me a kesang el uasei me kora mo smecher er chelechang, me a lechub e kuk mo er chelechang, me ng kora mo er chelechang. A rechad el sel di uasei te mera el answer, el ungil a taem me a date, me ng sebechir a rechad el di answer me a kora mo er a SND. Aike kora di bebil er a ongit. Sulang e a dirrek el ongit, bo lsebechir a taem e kuk rokui el mo omals me a lechub e ak mo tuobed aike el kid a obis er kid er a obis er a governor, a kuk mirruul er a chelsel el merekong el mo ta er a obis. Me a kot e, aike el dedu el uasei ng uldasu me a lechub e ng moktek el soad el kora ousbech e okerbai, e mo dmokl a urered el kirel a state er kid, me a rechad er kid el ongtir er tir, me a orretel, me a orretel a Me ng moktek me a ureor el loruul a obis er kid, obis er a governor, el kirel a orretel a amt er kid, me a beluad er a beluu. Obis er a governor a melemolem el oumera el uasei merrechelel el mengeluolu a di mla ngar er ngii a di kesel er a uodelei, el melemolem el melisiich a siukang me a uldechebuches. Merrechelel el melemolem el meruul a tabesul llach, a tabesul llechul me a usbechel a chetemed me a debed el kired me a klukuk er a lechub. Merrechelel el kired el meruul el rullii me a rechad a mo sebechir el me kiei el delengcheklii er a chelsel a beluu er a Ngatpang e melemolem el ngar er a budech e diak el mo er a Techall er a kerruul me a ureor, e kired el melemolem el osiik, el olseu, el olsisechakl er a rechad. Me mo sebechir el kiei el omuchel a siobai er tir. El oltirakl er a ungil el llechukl el llechul a kerruul me a siobai, me a dirrek el ungil kerruul me a llechul a omengerenger. Se kid sel ua el kora kumerang a se kuk kora mo sebechel el ua el kora bo dai er a ureor er a rak, kot el rak er kid er a obis er a governor, e mo a ureor el uldasu el uasei bo el sel bechakl a rechad, tokuni a delengcheklir a rechad me a kerruul. Me ng ureor el mla mekedmokl me a doruul me a moktek el bo dongedmokl er a chelsel chelecha el kot el rak er kid er a obis er a. Me a kot e, aike el ngak a kuk obis er kid er a obis er a governor a mlo sebechel el kuk meruul el ureor el olengit a ngeso me a lechub el funding el ikel ureor el mekedmokl el ngar er a ikrel a se el dulu el uasei ng ua el iosang er a beluu er a, el dolai er ngii er a bek el rak el uriul a mission er a beluu. Me a kot e ngar er ngii a ongiu a ngeso me a ureor el obengkel a Minister er a Victor er a Ministry er a Agriculture, Fisheries and Environment. E sola e ng mlo sebeched el oureor el obengkel e secure me a lechub e ongtir a ngeso, e ngii a okeim el telael 50,000 el funding er a minister, through er a Minister er a Victor. E sola e kede mo oba el ua tekoi er a siuseng, me a lechub e reconstruct, me a lechub e rehabilitation, e tia el aqua farm project. Se el dulu a census er a. Ng mo merek a ureor er sei kid el aqua project. Me a ureor er sel ureor er a siuseng er a, sei kid el census er a Aol. A bo kora ng mo merek el ureor a bo kora ng ngar er a ochotii el basio. El di medechel a ikel floating gates, el dirrek el kuk merael a ureor er a skel a funding el mo sebeched el olib, me a lechub e kede mei, e mo kuk mo meruul a siuseng a ikel floating gates. Sei kid er a start a ureor er a, sei kid, census er a Aol. Solang e kede dirrek el dmaut el oureor el obengterir a expert er a Taiwan, through er a Bureau of Marine Resources. Tirke a ulusbech er tir el expert, teru el expert er a Taiwan, e ta er tir a expert er a tekoi er a sea cucumber, a renguk, me a chimo a expert er a shrimp, Russell tiger prawn, shrimp. Solang e sei kid er a bo lemerek a ureor, e tir a melemolem el meruul er a omesuub, el kirel a uaseng, mekerang e mo sebechel tia el sers er a aqua, el domekeroul a renguk er ngii, sea cucumber, me a lechub e ng rechur, e kid el tiger shrimp. Ng kirel a omesuub er tir, el kirel a uaseng mekerang, ngera el teletael a bo lsebeched el ousbech er ngii, e te mlai a mengereker a renguk me a shrimp el mei oltuu er a chelsel, e ngii a, e tir a di tir el osiik a kerir, e diak dongoias me a lechub e kede ousbech a ikel fields. Ng uriul er a release e kid el kmo el omesuub, e sola se er a July, e te mle deliver a bo kora ngar er a 200 el bedengel a renguk, e sei kid el sel a telkib er a Maori el identify er ngii er a sel a Aol el sebeched el melasem e omekeroul a renguk. Sola e ngar er a osisiu el taem e te dirrek el deliver a ngar er a 500 el di ngar er a uaseng tiger prawn, tiger shrimp. Te dirrek el melemolem a omesuub el kirel, me ng kuk ngar er a sel October, e te mlo ouchais er kid el uaseng ng sebechel el sustain aika kid el tiger shrimp a ngar er a chelsel e sebechel di ngii a klungel a area me a basio, a sebechel di ngii el osiik a kerir e diak domes a. Me sei kid a ngar er a chelsel a October, e te liluut el me deliver me a lechub e te mle chemoit a ngar er a 1500, 10,000. E me a last time e te dirrek el merael el melemolem el oltirakl, e uasei se kot el lomengoit el mei er a sers er a July, a mla mo sebeched el mei. Ng mo meklou. Solang e sel kuk ureor er a sers er a omesubel a tekoi er a rengum, a ua bo letelkib el mlo diak el sal sebechel, me te olengit el uasei me ki mesiik a ta er a basio er a chelsel a mo ungil a ta, e solang e ki bo mosuub el lomekeroul a rengum. Me a mlo aki kora mlo kau meeting e ak connect el uasei kora chelsel sel conservation area er a Olterong. E solang e sei a ngar er ngii a uldasu el uasei ng kired el mo melalem a meruul el mo mei, a mo er a rengum er ngii el ua kora restore a uldasu. Ng chelecha el taem e merael a ureor. Solang e te mla rullii a chimo el sers er a chelsel, resourcing, el 20 by 30, a klungel el sers. Solang e ng mla mo ta, ng mla se er a November e te mlo mo ta ngar er a November 9, e te mlo mo ta ngar er a eua el dart el mengkel a rengul a chelsel. November 14, 15, e te mlo check, e te mlo check e te mle ouchais el uasei me a ungil a urulel me a lechub e ungil a ikal rengum a mla mo meklou er a kot el mo me a se er a betok el taem e te mo. Te mla lmuut el mo el uasei bo lsebechir el lmuut el rullii a chimo er a sers er a chelsel el dirrek el osisiu a size er ngii, el lengudii, olab a mengkel a rengum number 2. Me te ngar er a process er a meruul a ongeru el gauge, el bo el dirrek el kmo siseb a dirrek el ngar er a eua el dart. Se mo rullii, me ng omdasu el mo update er sel tirka el group er a mechas er a Ngetkang, e ng mla mechelii se kid el program er tir el kirel a restoration er a secure after. Ungil sei kid el program e ng dirrek el mlo sebeched el tirka el group er a mechas er a Ngetkang el ulekiu a sel TNC, Nature Conservancy. E solang e te mla secure 16,000. Ta me a truich me a elolem el telael, e grant el bo lousbech er ngii el kirel se kid el osisiu. Me a kumdasu er a doruul me a loruul a remechas a dirrek el sebechel el uasei mo kora mo ta er a me a lechub e ng mo uasei er ngii, sebechel el kaingeseu er a ua ikakid. Ng ngar er ngii a dirrek el ta er a ngeso el obis er kid a meringel el oureor, obis er a governor. Ng mla mo sebeched el secure a 25,000. Lluich me a eim el telael el NCD grant. E se te mla approve er ngii, ng di kumdasu e te mla award er ngii er a January. End er a December to January. Sei a kuk mo ousbech er ngii, e mengituuk a, mengituuk a beches el ureor er a through a NCD program, me te ngar er ngii a rengalek er a obis el oureor el kirel a okedmeklel a sei kid el ureor el plan er ngii me a program er ngii. Me sel award er ngii, e mo sebeched el ousbech er ngii me a sei kid el program. Se oumesingd er ngii a mo er a tekoi er a exercise, training, me a lechub e sel exercise, exercise e dirrek el mo er a komi osisiu el taem, dirrek el mo er ngii a training er a nutrients, tekoi er a ultabisul. Sei kid el NCD funding a 25,000 a mo choit el mo kirel sei kid el. Dirrek el obis er kid er a obis er a Governor a mla rullii a proposal. Koksai toilet facilities project proposal. Chelechang e ng kede mla receive el mo er a embassy er a Siabal. Sola me te oureor el mo er sel final review el stage. Te mla, a kora ngar er ngii a communication el uasei ng mla mo sebechel el locha mo 100,000 el kirel sei kid el okedecherul a beches el klou el pension el mo er a beches. Ke dirrek el obis er a Governor a melemolem el osiik a ngeso, me ng di kede mla rullii a otir el kirel a sel bedul a sel Ibobang Ngaimis Water Line Project Phase 2. Kede oureor el obengkel obis er a CIP, me te mla meskid a total estimation er a ureor. Me a kede mla Ibobang, e mla odars a otir el mo er a obis er a President. Dirrek el mo er a obis er a President er a Senate, me a mo er a obis er a Speaker. El kirel a scale a udoud me a funding, el sei kid el 250,000 el mo oureor el kirel a omengeklel a ikel medechel el baeb el kirel sel bedul a sel phase 2 er a ureor. Se kemiu a Olbiil a, ng di kede betik er a rechad el sebechel el mo mengeso er tir, me a kede di keso er a Olbiil, el ousbech el uasei ta el chad a lechub e ng ngerang, a kabelment a ngerang a mo sebechel el di ngii, e tir se. Dirrek el ngar er ngii a ua ureor el obis er kid a meruul, el kuk oureor el omengkel a PANCAM, e dirrek el mla luchesii a ongtir er a 40,000 el mo mechar, el mo mekedechor er a digital billboard el mo er ngii er a Koksai el park. Se kuk ta el oureor el obengkel a rechad er a PANCAM, te ousbech el uasei bo lsebechir el ngosukid el smiik a udoud, e sola e bo kede ousbech el klalo. E bo dousbech er sei kid el klalo el digital billboard. Billboard el mo tuobed a announcement, me a lechub e kede tuobed er a ikel rokui el PAN programs, TNC, me sel Friend of, Selikia Sanctuary. Ikei kid a domdasu el uasei a kmo te ngosukid el sei a funding er ngii. Aikei a mo ua bo de network, a bo dousbech er tia el ua network, aikei el programs er tir, e di ta el, ng di a bek el chad me a lechub e ta el chad, e ng ousbech er ngii el tuobed a advertisement er tir, a mo er ngii a tabesul el chad el mo er tir, me mo sebechel sei kid el tabesul el chad el mo ngosuir a tia el program el sebechel el mo, e dirrek el sebechel el mo ngosuir a tekoi er a fund er kid, a sesei el funding a bo er ngii, me a dirrek el local revenue el sebechel. Sei a dirrek el oureor el obengkel a PAN, e ko a tela el funding. Me sel dodak aikei kid el ureor el kid a mla osiik a ngeso, me a lechub e kede dirk osiik a ngeso el kirel. E dedicate el doruul er a taem el ikel program el di kid er a beluu er a, ng di kede osiik a outside source el funding, el diak el include a ikel state block grant. Ikel block grant a ulekial a udoud el rokui el kmo kede metik, e 250,000. Ng eai el 481,000. Eai el dart me a okai me a ta el telael. Ng uaisei. Eua el dart, okai me a ta el telael. Aike kid a ikel obis er kid e me a olbiil. Kede mesa el, omdu ng diak mesa el, se kid a obis. Kede osiik, kede mla nguu a proposal, e merael a bid, a tekoi er a Belau, kede uasei kede oureor, kede menguut, e osiik a rolel, e mo ousbech er aika kid. Ngeso, mo ousbech er aika kid. E kmal mo klou, e oberaod er kid, e diak sebeched el ousbech a funding er kid. Me aike kid a beluu el kau me a rubeang, kaisisiuek er a Chad er Oreor, e ng diak lomilil a uchul, e kede mesa el osiik e kmo ng osiik, e kirel a ikal. E le kede kuk mo oimong el mo er a ikel di dul uasei ongoing project, me a lechub e ng pending. El ureor er kid a, me a lechub e ng proposal, el kid a soad el mo meruul, el within our block grant. Aike el dollars el mo meklou er a sel iosang er kid a, el dollar er kid a national. Me a kot e, tang, ngar er ngii a ngar er a ongeim el buil e Speaker, a supplemental report. El ultuil a ongit el ngar er ngii a sei kid el, a kot el ta er a uldasu er ngii a uasei, el sebeched el smecher a udoud, e de kuk deruul a klou, me a lechub e ng beches, e ng sure a, e ng ngiluu a obis e ng ngar er a kuk side el kirel a kuk ta er a ureor e solang e ng mera el di ngar er a uasei ng mo kekerei, e ng mo start. Me di di a ureor, kuk uldasu el uasei. Kede ousbech er a ikel kuk ngar er ngii el budget er kid, e se kede kuk mo. Me ng di bek el mlo er a sel eko, el total sel project a mle 74,941 me a sesei el target. Ng di bek el ulemes er sei el supplemental e ng ngar er ngii a 18,000, el kirel a housing program, locha me a lechub e mo oit el kirel a survey. Dirrek el okiu sei kid el supplemental, e ng ngar er ngii a eim el telael, e dirrek el ongit el uasei bo lsebeched el ousbech el suseng a public work er kid, me a lechub e sel storage me a bita er a barracks. Ng di kid a ua kora mle kldei el ongit, e kuk mo kirel. Kora dirkak a cheldecheduch el mei me a omdu me a kmo ng mo merael a rou el osiik a rebebil er a techall, me a kmo ng mo merael a rou el osiik a rebebil er a techall. Ngar er ngii a ikel tutul el uasei ng bebil er a ureor el di mo obis e ng kede oureng a sulel a former governor, mo ua tirke el lorael a ureor. Ungil kid a semeriar el melemolem a ungil el uldasu. Ng diak de ngar el mo mei, e kuk bo dolib a beches. El ua di domuchel, di domuchel, di domuchel. Ng di kid el ureor el melemolem el ngiluu a ua di debe, e sel taem, ng diak el ngar er a kutong, di debe a mesiou. E dirrek el oureng a sulel a klou el avenue el mo sebechel el mo mesiou er a former governor, e kuk mo a beluu se a governor. Me ng ngar er ngii sel ureor el melemolem el kirel a sel cultural center. A cheldecheduch er a taem a sei ng locha mla mo er a 5%. a mla mengedmokl er ngii el di mle er a lluich el di a rechad er a CIP me a obis er a president a mla meringel e diak a rengrir el osiik a funding el mo kuk meklou er ngii. Dirrek el mo kiu sei kid, me a dekora melemolem el olengit a ta er a reng er kid a rechad er a Olbiil, me a rechad er a Olbiil, me a obis er a Cabinet, e bo lsebeched el kuk mo er a president, e olengit er ngii, e dirrek el kuk mo er a budget, e kid a ousbech er ngii, e mo meruul. Se dirrek el uldimukl er ngii a tia kid el rael, melemolem el mo meskak er a rael. Me a uchul, me ng bo lsebechel el kuk bo dosaod a rechad er tia me a uchul, me a bo bang el osisiu. Aike, a diak kudengei el uasei se el oltibir a tekoi el ngii me a klou el amt e kom di tuib e obes me a lechub e ng diak a sebeched el orreked el omengull. Me ng ua mlo kmo er a ngar er a obis el uasei kemam a bo lotmii a sel taem e administration er a Remengesau. E a president er a Remengesau e dekeringel a sel agreement er ngii me a ngii a Ngaimis me ngii a kidmeklii el kirel a odersel a Ngermedukei el mo er a mitigation er a Compact Road, e tir a kongei el rullii a rael el mo er a Compact Road er a Iobang. Mo er a Belau Medical School, tirke el mo er a Compact Road. Aike, dirrek a, me lmuut er chelechang a dirrek el mo telkok, me a dirrek el mo telkok. Me ng dirrek el kirel el mo kora olai kid el kid el uasei kid a kede ousbech er kid a lechub e ng kid ousbech er tir. E sel bo el uaisei kid el di kid a telkib el kora el mo kirakl, e mo mekurt a renguk. Ng di sei diak a telkib a rechad er a Ngatpang el mo melding er a daitorio me a kuk administration er a, el kirel el sel taem er a iaksok me a lechub e ng telkib el sign er ngii, el mo argue er a industry, a lak er ngii el mla mo. E kid tia el di kede mo, me a tebul a, e a Compact Road a bla bo mla mo, mla mo start el kuk mo a term. Aike el debil er a ureor el lurruul a tia el local government a di kede olemolem el oltirakl el ua te mo teklel a rael me aika kid el watershed er kid, waterfall me a, aike el di kede olemolem el oltirakl, diak a, me diak a ta er ngii el mo diak a doruul. A bai di ngar er ngii a beches el ureor el tekoi er a mo ureor er ngii el kirel a loldiu sel ngeso er a ICEP, sel kirel a ikel, a di dul uasei, sel kirel a household solid waste project. Sei kid a mera el ureor er ngii, e sei kot a ta el mo taut a ureor er ngii, me te pilot project. E a mla mo sorir el extend er tir, e di program el mla mo. Me a kumerang el uasei ng mla ta el mei, e sei a obis er kid, obis er a Governor, melemolem er a ikei kid, di mla ngar er ngii, me a lechub e ng ureor el ultuil er a, e kid a kuk mo obis e di melemolem, melemolem, me mdasu el uasei ng ungil teletael, me a lechub e ng ungil teletael. E dirrek el belkul el bek el Sunday, ngar er a mong, mirruul er a ureor el beluu, el ousbech er a kaingeseu er kid a rubak, me a obis er a Governor, me a rokui. Solang e kede mo tuobed er kemiu e kom mo mekedong er a ureor el beluu. Kede me di sel Saturday. Solang e kede mo bkul a rael. A kot, a lomuchel a ureor e kede mle start er sel end er a mechut el cement el rael, e ng diak sel beluu el mo tebedii a ta er a Merikel, e mo tebedii a Kanesang. Ng di ua betok el chelsang, me a meklou el kerior, me a ngerang, e mlo sebeched el mlo ua mlo beoud a ureor. Me kede mla sibedir a teru el buil er a state. Me te oureor el melemolem el mo klok a bkul a rael. El a sel mo er a lemei el omes el kldmokl el diak el di sel urered er a ureor el buil er a belkul, tirke kid el buil el di oba el ureor. Me a olengit er kemiu a rubak el uasei kede kuk mo soiseb er kemiu, e mo mekedong a ureor el beluu e uchul a odekial a community er kid. Aike, e ng mle sel mo mekedong, e kom di omekedong e mei a kabelment er kid a mo smiich a rokui, me a kall me a ilul, e sel kemiu a E dirrek el urerek a sulir tirke el rubak el kuk diak el sebechir el oureor er a weekend, me te send er a rengelekir, me a rechedemir a oureor el te merek, e omesulir a tekoi er a ureor, me a dirrek el rokui, me a kall me a ilul. Dirrek el mlo merek a se er a August el Tilechab, e ng dirrek el ngilai a bebil er a udoud, e ng kede ousbech tirke el ngalek el youth er a beluu, e me te merael el kutmeklii a beluu, sel a beluu, e sola kede kuk mesterir a ua kora a rechad me a lechub e ng omesulir, e kumdasu e a mera er a Ng dirrek a kabelment er kid el melemolem el olengeseu el oltobed er a udoud, a ngeso er a udoud el mo er aika el elementary er a kid er a Iorra. Me ngii a Iorra Elementary School, me a Imeliik Elementary School, me ngii a kuk elementary er a mo kuk er ngii, me a close school er a Belau mo High School. E kuk a kumdasu e kmo a tirke el close el mo er ngii, ta el telael. Ke dirrek el tia el mlo merek el rak e kede oltobed a eim el dart el scholarship program. Le kede omdasu el uasei kede nguu a kora osiik a rolel e a rengalek er a Ngatpang a mo sebechir el mo er a skuul. E kede oltobed er a skuul, kede mo melemolem a mo er a Raina. Me kede mla mechelii, me omdasu el uasei kede mo klou, ngar er a tebel er chelechang a uasei el merael mei el rak, e kede kilungii el mo eim el telael, e me aike el criteria er ngii me te ngii el ngar er eou, me te mo betok a rengalek, e sebechir el mo er ngii, sebechir el mo er ngii. Ulebongel e, ulebongel e Speaker e, kede mla mo orrenges, a kuk kede mla lmuut a rengud er a sel remirel a chelechang a school light. E di sel governor a mla start el omechar a solar light, bo de install. Me kede mla secure a bebil er a solar light. E ng mla oureor el obengkel a PPUC. E dirrek el mle disconnect, so, disconnect a aike el street light el ousbech a dengki. Ng di ng ua kora mo feel el uasei, ua kora omekngeud er ngii el mo sebechel el melemolem el harau, e kid ng di ng lmuut el tobed a osisiu el babier el mo el uasei, ng lsekum ng diak den disconnect aika el street light el kid soam el replace el mo solar, e ng kirel el mo er a bebil el pole. Aike kid a ikel kemiu a Rainis me a Ribil, me a rengalek er a skuul, delegate, kemiu a Rainis. Aike kid a ikel ureor el mo ta el rak, a mo obis. Aike kid a ikel kuk ureor el obis er a governor a omdasu el meruul el mo. ousbech a outside funding, a lechub e ng diak el udoud a. Me ng dirk betok a teletelel el ureor. E a moktek a diak a sebechel el di kmal mengkang er a chelsel a rak el uasei, kmal a ureor. Me a kulemdasu el uasei ng ko a tekingel a rak me a kulemdasu. E kora mesuub, e mesuub, e kirel a ongeru el rak, e a ta el kora meruul, e sebechel el meruul a ureor, e bo sebechel el olengit a ngeso el ker, e a ta el mo telkib el dekerurt a olengit a ureor, a teletelel a ureor a sei. Obis er a beluu, obis er kid, obis er a governor, me a techall el kmal mo mereng a suliu a rechad er a tang. E kirel sel klou el mo er a rebekul, me sebeched el lmuut el mo obis. E dirrek el olengit el uasei ng sebeched el mo el mekngak. E ng medung er a, ng mo el me a nglunguuch el uasei dirrek el tang. Dirrek el otobok a ukekel. E olengit el kirel el mo el kirel. E sei kid a mo tekoi el mo diak el tekoi. Mo er a, e kuk a, ng ua di domuchel, di domuchel. Ak di soak el nguu a techall e solang e mo olengit er kid a kemiu a rechad er a Olbiil el uasei betok a ikel udoud el uasei ng communication er a ureor, e dulii a meluches el mei, me a meluches el eko. E sei a teletelel a democratic type of system er a government. Ak di soak el subedii el uasei, e de mo kakebosech er a uldasu, ng di there is nothing personal. E de mo kakebosech er a uldasu, e ngak a oumera el uasei a bo dotutur a bdelul, e kemiu el 13 el chad er a Olbiil me ngak el governor, e bo lak el ureor. E omdasu aika kid el kmo ng producer me a moktek er kid, a di sebechel di overnight, kede kutmokl. Me a kmal mo extend er a invitation el kemiu el 13 el chad er a Olbiil el uasei bo lsebeched el ngii a tekoi er a ureor, bo ldak kid er a bliu, me a kuk tekoi er a politics. E ngak a kmal olengit el obis er kid el sel mesa me a teletelel me a chelitechetul a ureor el okiu a our state requirement. E mo er a, mo er a governor a ousbech a ikakid el, sei kid a chelitechetul a ousbech er a, a kmal ousbech er kid. Sei bo dak, e dak a isei. Me a lsekum ng kekerei kuk a bebil er a uldasu, ngak a uldesuek el, a dak a sebechel el mekedmokl er a bebil el taem, ngii di mle hensi, bo dodengei el uasei, kede mekar a betok el. E sel di mdengchokl, e lak mdu el uasei, me aika kid el ongtim a mekera, e a rechad er a beluu a mo ousbech el uasei, ng diak doruul a. E sel bo er ngii a ungil communication el mei el uasei a ongtim a mo tekerau, a bo doruul el aika kid a prioritize, e bo kid a mo teletelel. E sel loker tirka el merreder er kid, e tirka el minute er kid, e sel mesterir a. Me a ki mo sei kid, e sel mo minute er kid el uasei, ng mera el mo ta rengul, tokuni a kid a beluu er a tang. Ngak a blechoel el oumera er a tekoi. E ng di ngerker a ta el chad e ngar er ngii a mondai er ngii me a lechub e ng kebos er ngii. E solang e ng diak a sebeched el olab e dolemolem el mo er a ta el. Oumera el uasei ng ngar er ngii a kekerous er kid er a tekoi er a kebliil, me a blil, kebliil, me a community er kid, ng di a kongit el uasei sel dengasech el mo er a rengelekel a beluu er a tang, e dengai el mo mechei, e kid a dekai el mo kiu a reng, e de mo kiu a reng. E kid a kumdasu e ng soak el me kmo er kemiu el locha ngar er ngii a betok el bla kubes, e ng tekingek el beluu tiang, e semeriar el dechor me kemiu, e mo dechor me kemiu, me ng ngar er ngii a bebil er aika el mo tengak a bebil el omdasu me se ng betok el kirel tia el answer me a Jesus. Me di kmo mo sei kid a kumdasu a mo ta el sikang, e ng lmuut el mo osengek a program er ngak, e kumerang a suliu a rechad er a Iobang. Tokuni er ngii a rechad er a Belau Community School, e kirel a rengul el okiu er a government er kid, sel bo er ngii a okedong. A kumdasu a bai mo kired el mesuub er a ngalek er a skuul, e tirka kid a sel bo dokirakl er tir. A kumdasu a principal, e melemolem el principal, on the side note, melemolem el mo er a minister, e olengit er ngii el uasei, ngii di el mechesang er a Ikobak Elementary School me a Belau Elementary School. Aikei a teblo el tekoi el beluu er a Belau, the state of beluu er a Belau, a ngar er ngii a elementary school, me a high school, me a osisiu. Kora mekekerei el tekoi, kora mla mo dedicate, di kmal mo klou el chetengakl el mer kid. As a state, di klou el chetengakl me a community, di dirrek el mesa minister. E dolemolem el mo er a ngeso el kirel a ua tekoi er a ngeso el kirel a ua tekoi el mo er a skuul. Di kuk mo sei kid e belkul el kau me a speaker. Me kemiu a mechas me a beluu. Sorir a lsekum ng mo er ngii a kuk sorir a beluu el me a kuk e besaod, e a obis er kid, obis er kemiu, a di mla chesing el kirel, a bek el taem, el taem el mo mekedong, me a lechub e kom ngar er ngii a tekoi el ngar er ngii el mo mekedong, a se mei mesaod a irang, e ak kongei e mo buil. Dolemolem el kemiu, e remenges a okiu, e kulengit me a kaingeseu, me a mesulang. Kom kmal mesulang el rokui. Kmal mesaul a ta el Governor Jersey Iyar sel bleketakl el Ngatpang State a beches me a olengit el lmuut el mesa klou el klok. Me a blo mengelel ta el program er kid er a kebesengei. A ta me ak mo tir a tengakl el Vice Speaker, Uaisei Siboi Kimirch, me te mo meskid a closing remarks. Sulang e MC. Yes. Ak kora di ungil e, ak kora mekel e, ak kora mo, e, tibir a, ole, ak kora di mo. E ke mo, mo mix a rokui. Me sel part er a program er kid el closing remarks, a di ngar er ngii a essay. Belkul a sensei el mo mebetok. Ng di ak mera el mei, e a sensei a kuk tirka el mla mad er a kall, mla mo temam el omuchel, me a tia el kora. E a speaker a mei el okiu me a belkul, kuk bebil a, e a governor a okiu el, e a kora ngii a. E mera er ngii a dirrek el di mei e uriul a saul. Oi, me ng governor, me ng saul er kau me a obis er kau, me a kuk meklou a ungil answer. State of the address, e ng ungil er a skuul er a kebesengei. A kuk sulir a speaker e, e a bo ng isois. Di bo kmal saul e, sebechel, e, sel mo er ngii a governor, se kuk a governor a di ngiluu, me. Di ke kmal saul e, teloi er kid. E, ua kulemolem e sulang e, Pastor Titus Raphael, me a. Ng mesaul a rechad er a Ngatpang el mei a chelsengmiu e el kebesengei. Ng mereng el kmo se ongtil a uldesuel a kabenor a next year, e de lmuut el mei a osisiu el sils, tirka el change, e de lmuut el mo betok. E ungil tekoi sel demei me te bo dodengei el kmo se ngerang a loruul er tia el government er a Ngatpang, kired kid el chad er a beluu er a Ngatpang. Ng di sel kot el klou el omereng el saul e a kumerang el kmo se, kau me a kabenor me a speaker, a kumerang el kmo se, a kumerang a suliar er a skuul er a Belau Methodist School, tir a lak el mei e bek el ngii tia el annual state, Ngatpang State of Address, e te mei el mengitakl er a national address. Me ng mesaul e kungit el melemolem el kemiu a skuul, e ngar er a medad el taem e kemiu a mo meliu tia el beluad er a beluu er a Ngatpang me a beluu er a Belau. Melemolem el ngar er a skuul, a skuul el ngar er ngii a skuul. Di mle ua el obes er ngii a speaker e kabenor a kuk mo er a kmo se kede mo mereng a suliar a rechad er a Ngatpang. Kuk omtechei er a Olbiil, e mereng a sulel a staff er a kabenor, a staff er a Olbiil, tirke el youth er a beluu er a Ngatpang, tir a mei me te kuk mo tir a election me a uchul a mei me a mei me te kuk mo. Aika te kmo se ng a backtrack, me a ungil el rul a backtrack er a chelsel. Sel mo mong, kora mo last el ng mo medeb er ngii, e ng ngar er ngii a mla me kmu, e tir a tekingem, me a ngar er a skuul a orreched me a skuul. Di soak el mo share el obengkemiu a one el quote er a one el redil. Ng redil er a beluu er a Ngebard el ngklel a Denise Morrison. A lsekum kom melim a Coke, kora ngii a Pepsi, e mle one er a CEO, mle CEO er a Pepsi, tia el Pepsi Company, mle CEO er a Campbell Soup. So, tekingel el tekoi er a Ngebard me ak mo chuiuii, e mo melasem el chuiuii el mo er a Belau, ak mo. The single most important ingredient in the recipe for success is transparency, because transparency builds trust. Me sei a kot el klou a ultutelel a ua doruul a kall e ng chasing a motor. Er tia el odoim a transparency. A me bai me sei a sensei er a Melins. Melins. Le Melins a mo uchul a klaumerang. Ng di sei kid a bo kdung, e bo kdung er a speaker me a ongeim el Olbiil er a beluu er a Ngatpang, e kureng a bek el chad er a beluu er a Ngatpang, me kid el rokui el ngar tiang, a happy Thanksgiving, e kom kmal mesulang, me a next year. Sulang a Vice Speaker, Vice Speaker, me a lmuut el msa klou el plot. Kmal mla mei sel lebekelel a tia el program er kid, me a lmuut el mo tir a Pastor Peter Srafa, me mo ousbech a program el oba melungel. Bo dolbekak er kid e bo doluluuch. Rubak el Dios a mereng a sulem. A olel a ki mo omuchel a ki chiliu a tekingem el meketakl el mer kemam el uasei a lak ki mo ultuil er kau, e ng diak a ngera el sebecham el kudmokl. Ak mereng a sulem el kirel a kabenor er tia el beluu, ng mla cholt a ikel moktek er ngii, a urerel me a ikel ngii a plan el kirel. Mereng a sulem el kirel a A Vice Speaker el dirrek el mei a ocholt a ikel moktel a rechad er a Olbiil, me a sulem el kirel a delegate, me a rengar er a imis el ngar tiang. Er a kebesengei el rubak a kmal di mo ngar tiang, e kmal mo ulterekokl er a leadership er a Ngatpang. Omuchel er a delegate, governor, a rechad er a Olbiil, me a rengar er a imis, me a remechesil tia el beluu. E mo olengit a klengeltengat er kau el kirir el rubak. Olengit er a llonges er ngii me a ongtikaik er kau el mo er tir. Mo sebechir el rubak me a bltikerreng er kau el lolengosem er tir. Mo sebechir el oba el ta reng, ta el uldasu, me a ungil uldasu el ngar er kau el mo er tir. El mo mengitikaik er tia el beluu er a Ngatpang el mera el beduchei, el kirel a klungiolir a rengelekel Ngatpang me a rechad er a Ngatpang el kiei er a beluu er a Ngatpang. Me ak mereng a sulem e Demam el Dios, olterekokl er tir e mo olengit a klengeltengat er kau el mo er tir el rokui. Dirrek el kmal mereng a sulem er a rengalek er a Aibobang el mlo obengkemam er a kebesengei, mo mekaltengat er tir, a ikel ngerechelir er a skuul, mo Rubak el bless er tir. Me a ulebongel e Rubak me ak kmal di mo oldars er kemam el rokui. E olengit er kau a klengeltengat er kau er a kesus el mo er a ngasechel a sils er a tutau er a klukuk. Olengit er Rubak el uasei te mla er ngii a mla er a cheroid el mei, me a dirrek el ngar er a chelsel tia el beluu er a Ngatpang. Bo obengkemam a romerolam er a ikel cheroid el mei me a mo er a Aibobang, me a rengar tia el beluu. Mo mekeltengat er kemam el rokui, mo er a sebechem el selbechakl el kuk mo ngasechel a sils er a tutau er a klukuk. Aika a ongtik e obengkemam el ngar er a ngklel a Jesus Kristus. Ngii a di ngar er a Dios el solam. Amen. Ai, mesulang Pastor Noel, sei kid a mo orreked tia el meeting er kid el kebesengei. Kom kmal mesaul er tia.